Mira, Cristian. Tengo de la... A ver ahí si se ve. Linterna activa. Ahí está. Tengo de la primer moto del MotoGP hasta la anteúltima, mira. Lo voy a hacer despacito. La primera, ahí está. Todos los campeonatos mundiales, mirá. Ahí está, mirá. Disculpa que tengo el oro barranquero detrás mío.